Malawi Today. Muli banji amalawi omvera kwina kulikonse kumene muli. Lero pa 16 March 2025 Sunday ndati ndibwerenso chimamawa ngati chino kuti anthu mudziwe kuti Pastor Shumba adakali. Dzulo ndalandira mameseji opitirira 59 yabusa muli kuti Pastor Shumba mwasowa muli kuti zakhala bwanji simunang'alule matasowa maviyeni anu zambirimbiri. Anthu opitirira 59 kutitumizira mameseji, ena kundilembera maviyeni, ena mpaka kuimba kumene. Ndimathokoza kwambiri chifukwa cha mafans amene moyo mwanu mumasangalatsidwa kwambiri kumva mauthenga ndi zochitika za m'dziko lathu. Ndili mu mzinda wa Blantyre, nali ndi misonkhano dzulo kuna Ncholi. Mwina mukudziwa dzulo Vice President wa chipani cha DPP mchigawo chakumwera Honorable Jose Mathiola Mwanamveka anali ndi msonkhano ku Blantyre kuna Ncholi, kumene kwaonetsa kugwa kwa chipani cha MCP, kumene kwaonetsa kutha kwa chipani cha UTM. Ndikamayankhula chonche ena mati amene ndi ujeni activist wa chipani. Chipani sichingampange munthu kukhala activist, koma amalawi ndi amene amampanga munthu kukhala activist. Kuti chikhale chipani sichimakhala chipani pachokha, chimakhala chipani chifukwa cha anthu. Amalawi dzulo ayankhula okha mosakakamizidwa pamene takhala tikulandira masupporters kuchokera ndi adindotu chipani cha UTM. Dzulo talandira adindo masupporters kuchokera ku chipani cha MCP. Tikamati masupporters siunena awiri, siunena atatu, koma kunali chifwirimbwiti cha anthu. UTM pafupifupi anthu mwina 32 amene achoka ku UTM kubwera ku DPP. MCP anthu 25 achoka ku MCP kubwera ku DPP. Zayambatu kubwera zokha zotsatira za ku Matale Center. Nthawi inake ndinanena kuti ikamafika mwezi wa July tikhala tikumva kuti DPP yafika pa 75% out of 100 kuchokera pa 43% imene bungwe lija la Afrobarometer linanena kuti atati anthu asankhe lero ndiyoti DPP itha kutenga boma. Pano pa DPP siliso pa 43%, ikuthamangira ma 65. 2 weeks ago timamva tili pa 62%. Pofika June, July ifika pa 75%, August 80% definitely ndoti DPP ikuyenera kutenga boma by enemies. Anthu amene mumakayikira tikamakuwuzani kunena kuti DPP ndi chipani cha fuko ambiri simumamvetsa. Dzulo kunali misonkhano. District Governor Urban mu mzinda wa Lilongwe, Bambo Saidi Kunkhokwe, anali ndi ma Wilson stop dzulo mu mzinda wa Lilongwe. Nakonso kuyambira ku 36 kunagwedezeka gwede. Tikutitu district wa chipani mu mzinda wa Lilongwe Urban, si regional governor. Mundimvesese. A regional governor anali kunkhotakota ndi vice president wa chigawo chapakati Honorable Gangata, koma uyuyu ndi district governor wa Lilongwe Urban amene watekesa yekha kutekesa mzinda wa Lilongwe teke ndi ma Wilson stop.
zikungoonetsera tunena kuti DPP yamanga nthenje pena paliponse. Nawonso regional governor dzulo a chigawo chakumwera onabo Chikuni Chausi Charles Mchacha analinso mchigawo chakumwera boma la Msanje gwede pena paliponse dzulo chipani cha DPP chinali kudzala. Ndimangofuna ndikupatsireni kamuthemuthe wina wake popeza kuti dzulo anthu mumanena kuti ayi abusa simukupezeka mwatani kapena kupangani ziwiri zitatu. Hayi ndithu ndili chimodzimodzi momwe ndinalili, koma kuti munthune I am very important person in this country, Malawi, popularly known as Pastor Shumba, the political activist. Ndimayenera ndipezeke pena paliponse ngati mphaka. Tili ku school tinkaphunzira poem inake tinkati cat sleep anywhere, any table, empty chair, empty tire. Inu mukudziwa inu ndakatulo imene chaka ndimati poem pa chizungu. Yeah, ine ndimapezeka pena paliponse. Lero ndikutchula zoti ndili chigawo chakumwera, mundimva zoti ndili kumpoto kapenanso ndili ku Eastern Region, chifukwa khumbo langa ndikufuna kuona kuti DPP idzalephera kapena singalephere. Ndinapeza yankho nati DPP sikulephera, DPP ikulowa mboma. Amalawi nonse tikutsimikizeni kuti DPP, whether you like it or not, DPP ikulowa mboma. Amalawi ndimafuna ndikupatseni uthenga. Pali maprofeti ena amene amazitcha kuti ni maprofeti, amachita prophesy. Amachita prophesy zinthu zabodza. Ali abunya akhala kulephera kuchita prophesy zolondola. Amalawi mundikhulupirira zimene zakhala zikuchitika kuchita prophecy yawo koma nkumakanika kuti ichite fulfill. Ndiye palinso prophet wina akuti ndani kaya akuti iye analosera 2019 2020 kuti tosala si wina ndipo ina wina akuti analoseranso kuti kaya chani zimene amazidziwa iye. Ndi apapanso akuti walosera manena zinzodzana. Amati waloseranso kuti chipani chimene chikulamula pano chipitiranso ndi kulamula ndipo chiwina mwankhaninkhani. Amalawi anzanga, ndimafuna ndikutsimikizeni kunena kuti maprofeti amene akumayankhula pano ndinayankhulapo VN ina yake imene ndinalandira mauthenga ochuluka kwambiri imene oposa 3000 ondipanga sekondi ondiyamikira kuti abusa simukunama munena zona. Ndinayankhula kuti palibe profeti wina aliyense pano amene angabuke namauza kuti ndine profeti Mulungu andituma. Chifukwa tikamati prophet, he is sent by God to prophesy what shall comes. Komano anthu ena samadziwa kuti akamati prophet ndi chani. It's just now a title nowadays. Kukungodzuka basi ine ndikoza kungodzuka mama unati ndasintha the pastor, now I'm a prophet. Prophet ukangolota basi utadya maungo ochuluka, ukangolota chimene utakolola chimanga chochepa munda mwako, ukangolota ena katagona ndi njala, basi kungolotatu basi wewe ndiwe prophet wayambochita prophesy. Sizona zimenezozo. Ndinafotokoza nena kuti palibe prophet wina aliyense pamwamba poti atachoka Yesu Kristu nkuzabwera kani Muhammad amene samadziwa kuti ndi prophet womaliza. Zikomo kwambiri kuti achisilamu amatero. Koma ine ndimanena kuti prophet womaliza ndi prophet William Saunders Cloud. Sikuzabweranso prophet wina panopa kuzingobwera atumiki. Azitumiki olowa kapena ongogwirizira mpando wa prophet amene sangachite prophesy nkumauza kuti ngati mina nkapangira Yesaya, ngati mina nkapangira maprofeti ena amene tikuwadziwa m'Bible. Never. So tisamanamizidwe, tiyeni chifukwa choti ndi chitaito tizingopereka ulemu kuti awa ndi aprofeti chifukwa iwo anafuna kukhala prophet. Titawafunsa kuti uprofeti wanuwo anakudzozani ndani, samutchula, azingonamizira Mulungu. Popeza Mulungu sayankhula, Mulungu sazayankhanso chilichonse. Tsiku ndi limodzi limene adzayankhe kuti munkaninamizira kuti ndinakutumani ine, bwerani uku. Moto ndiwo ukutwizingeni kumenekoko.
choncho chifukwa cha zimenezozo ndimanena kuti prophet amene akulosera kuti MCP iwina akuluakulu mukhale tcheru. Mawu anga ine ndikayankhula Pastor Moses Shumba samapita pachabe, sindinanenepo chinthu ndikukanika, sindapangepo chinthu ndikubwera chinthu chabwera opposite, never. Ndikuyankhulanso lero kachiwiri nkhani yokhuza ndi maprofeti. Prophet wina aliyense amene atabwera kuchita profesai kuti ndinena kuti MCP iwina, amene yoyo walandira ndrama, wapasidwa chithumba kuti ayankhule zimezi agwedeze ku mtundu wa Malawi. Azibusa ambiri pano akulandira ndrama namachita kampeni m'matchalichi mwawomo kwauza Khristu awo kuti muvotere MCP. Zimenezo zikuchitika ndipo tikuzidziwa. Mmenenso walandiriranso chithumba Secretary General wa mpingo wa CCAP Nkhoma Synod kunena kuti aziauza anthu kuti pasapezeke wina aliyense wachipani chotsutsa kubwera kunena kuti tufuna ticheze ndi anthu ku CCAP kuti nkumauza za chisankho chibwera chi ayi waletseratu azibusa onse asalole aliyense otsutsa kubwera ku mpingo kwawo pokhapokha akhale kuti munthu wabwera kumenekoyo ndi wa MCP. Zimenezo zikuchitika chifukwa chani? Anthu akonda ndalama, sakufuna kupulumutsa miyoyo ya anthu awo. Now ndikufuna ndinene kuti buku la Zakaria Ezekiel, not Zakaria, Ezekiel chapter 20 verse Ezekiel 16 verse 20 ngati sindikulakwisa, kapena Ezekiel chapter 20 verse 16 kapena muwerenge Ezekiel chapter 16 verse 20. Mavesi akenda amene wawa Bible limanena kuti chinkana amuna watatu, Daniel, Yobu, Noah ati Yehova sakanatha kupulumutsa miyoyo ya ana akazi kapena amuna, koma iwo ndi chilungamo chawo akadazipulumutsa okha. Mumvetsere mawuwo. Akanakhala ati anthu amene wawa Daniel, Yobu ndi Noah ndi chilungamo chawo chimene anali nacho sakanathanso kukhala ni nthawi yolalikira anthu ena nkuti apulumuka. Akadangoti ife bora tikudziwa chilungamo tikapulumuka tokha, koma adayigwira ntchito yofuna kupulumutsa ena, ana amuna komanso ana akazi, kuti ngakhale ife tikudziwa ichi tokha tiuzenso ena nawonso adziwe. Zizakanike zokha koma titawuza kuti inu Mulungu akufuna izi, kuti tikaone moyo osatha, Mulungu akufuna izi. So azibusa amasiku ano zimene alibe nazo ntchito, khumbo lawo lagona pa ndalama dyera, kuti auze anthu za uthenga wakumwamba, za ufumu wakumwamba, za kuthekera kokalowa alibe nazo ntchito. Malo mwauza za ufumu wakumwamba amba kwauza sono za ndale zoti tivotere Chakwera, tivotere MCP, delivery. Chakwera wapanga deliver chani? Tiafufuza abusawo chimene iwo chikawapanga specify mtima moti Chakwera wapanga deliver chani? Kupatula kumanga anthu adzipani dzina, kupatula kulilitsa Malawi each and every year, kupatula kutionetsa ife zimene sitinazone pa moyo wathu. Anamondo akungoti abweranso. Kodi chimene wapanga deliver Chakwera ndi chani? Kwanuko mutiuze, mutilodzere kwanuko. Zichamayankhula pasona zija zoti kunsanje wamanga nyumba kulibeko nyumba zija, anthu anapitako anakaona. Kumangosha mati wamanga nsoma kanjira kulibeko nseuja, kuli madzi okhaokha. Kuphalombe amati wamangako chani kumigowi kulibeko. Ndinapitako ine kukachita verify, nothing is there. Kumangofuna kusazindona kuti kungofuna kusangalatsa Amalawi kwa apasa chilimbikiso, koma pamene palibe chimene anachita pa zaka zonse zimene wakhala ali mtsogoleri wa dziko lino. Mbuyo mwakhalonera kuti ayi Amalawi mundikhululukire, ndachedwa panga zitukuko chifukwa ndi maphulisa zithupsa zimene anasiya DPP ndi maongolanso mafupa. Ndiye timafunsa kuti zithupsa zimene mumaphulisa zija zili za ndani? Chifukwa dziko silinakhale ndi chithupsa pena paliponse, sangatilodzereso. Andipebe pamene anganene kuti anakaphulitsa. Timamva zulozulo lonemekezeka Joseph Mwanamveka anena kuti
no. Olemegezeka Suleiman. Yeah, Samuel Suleiman akunena kuti mmene ankachoka mboma Profesa Thapita Muthalika anasiya ngongole ya 4 chakuti trillion pa zaka zimene Profesa anakhalapo mtsogoleri 6.5 years. Fine. Zaka 4 zokha zimene wakhala Chakwera panapa ngongole yafika pa 19 trillion. Zaka 4 zokha kuchoka pa 4 kufika pa 19 trillion. Kodi Amalawi tinene kuti meko munthu amapwisa zithupsa, amaongola mafupa, kapena amaonjezera kuthyolanso mafupa ena, kapena amaonjezera kupangisanso kuti dziko likhaleso ndi zithupsa zina zimene wina obwerayo azasowe poyambira. Now ngati dziko lili ndi ngongole zopitirira 19 trillion lito ngakhale zikhwaya zimene zili mdziko mumati awa ndiyene namba 1 ku dziko lolemera olathomo mpenga njiraji alibe ndalama zokwana 19 trillion. Alibe, koma ndi munthu olemeretsetsa mdziko muno namba 1, koma alibe 19 trillion. Ndiye tili ndi ngongole maiko anzathu 19 trillion. Ndiye munthu nako sanalamulepo dziko sakulizoti kuti dziko amalamula bwanji amelisa bwanji timpase dzikolo. Kodi adzabweza ngongolezo kapena Yesu azaonjezerapo zina? That is why I'm not going to no, we have no time as of now to vote for a new kapena kuti nkhani yoti yayi tiyesepo akuti tinaisa nkhani yoyesa pano palibe suzoyesa. Kuyesa kutayesa taona uchitsiru wake, taona uve wake oyesa kuti timuyese uyo. Pano basi tikuvotereraso chisoni kuti bwanji tiyeseko akuti chisoni chidaphesa nsema mitondo, chisoni chidaphesa nkhwali. Ndi bwino titenge munthu amene ali ndi experience iwe ndisakaye dziko. Mamene ndinayankhulaponso Amalawi mukumbukira maviyeni amene alipo amene mumasunga maviyeni anga. This time around sitikuvoterera chisoni 1. Sitikuvoterera kuti uyu timuyese wayesesako. Tinayesako Chakwera atayima 20 January analuza, 2014 analuza, 1990 chakuti analuza. Tinavoterera chisoni 2020. Chisoni atanati ngati sindiwine ndilo wanchire ine ndinati abale mwana wa inake mpaka nalowe nchire ngati ife sitikumva kulira munthu tutopemphera uyu amalalikira haleluya haleluya. Bwanji tiyeseko. Had we known Amalawi tikadadziwa zatimvesa chisoni kwambiri. Palibe amene watusapo dzino lake kuchoka mchaka cha 2020 kusekerera kumva kukoma moyo mwake kufikira lero 2025. Amalawi akuyenda wa uyo akulira mayi wawaye manja kungokhala kunkhongo kusowa chogwira. Ndimamva dzulo ena kunena kuti ngakhale azibambo ambiri zibwenzi zatha tikusowa kuti azimayi taputa wati zibwenzi nkwapatsa chani. Ndipo zikuchitika zimenezo ndipo ndizoona mabanja amene agwedezeka chifukwa chani azibambo nawonso asanduka khala ngati azimayi kumampempha basi ntchito yawo kumampempha sitikudabwa nazo ngati ine ndikumvetsa kuti inenso amwe mani but komamuna zibambo akupempha zoti apapa zinthu zathina. Now ngati akupempha nzibambo nzimayi atani angayamba tu zibwenzi ngakhale ali babanja kuthekera kwa iweyo ngati mamuna wake sakukuona magona ninja 3 days bambo ali nyumba momwemo. Ndiye wina wake wayala bonya yake akugulisa akamuza ta maitenga nikamuluka bora tikachezoko sapita apita kaya akufuna asamalire moyo wake komanso moyo wa ana. Zimene sizili zinthu zabwino zonse zigwero lake ndi Lazarus Makathi Chakwera. Kuwabweretsa azibambo kukhala zitsiru, kuwabweretsa azimayi kukhala mahule, kubweretsa dziko lonse la Malawi ngati Sodomu ndi Gomora kuti anthu akupanga dzigololo kuphana makidinapu mmene mukuzire makidinapu agundikaso. Zonsezo zochitika chifukwa cha boma la chipani cha Malawi Congress Party. Ndi Amalawi tunena kuti zimenezo pa 16 pano
muyankhula ndikudziwa koma ine ndine political activist, ndili ndi mbali imene ndimasapota chipani changa ndi cha DPP ndipo ndikufuna ndiachotse Amalawi. Ndimanena kuti pamene Mulungu ankamutuma Mose kuti kachotse ana a Israeli ku Egypt, anawunikiranso kumene akupita nawo. That's activism imene ija. Inenso ngati activist ndikuwunikira Malawi kuti no, tiye tigwire ntchito tonse pamodzi ngati Nyerere tiwachotsa Malawi ku Egypt kumene ali kwa mfumu Farao kuti akakhale mdziko la Kenani. Kenaniyo ndiye DPP, Egyptiyo ndiye MCP. Nkhani yatha. Wina afune asafune kuthekera kwa kutumiza uthenga ofunikira ku mtundu wa Malawi muzakudziwa mtsogolo muno, koma kwa lero mukhoza kuyankhula zambirimbiri. Ine ndikanena ndanena, ndikayima ndayima, chifukwa chilungamo ndi mwano. Ambiri madana ndi chilungamo. Uyu amaonesera tuli wa DPP ndiye chilungamocho. Sindibisala ngati njoka mudzu ine, ndimabwera poyera kunena chimene ndili. Zili kwa inu kutsatira, zili kwa inu kusanditsatira, chifukwa ngakhale Mulungu ananena kuti ndakubweresani zinthu ziwiri pa dziko lapansi, moyo ndi imfa, daliso ndi temberero. Koma ine ndikanakonda mukanasankha moyo, ndikanakonda mukanasankha daliso, koma zili ndinu kusankha imfa, zili ndinu kusankha moyo. So zili ndinunso kusankha kupita ku DPP, chifukwa choti ineyo ndimakuongolerani kuchoka ku MCP muzifukwa zonyasa kubwera mu DPP muzifukwa zabwino. Ndinayankhanso kunena kuti sikuti tikapita ku UTM ndikuti tikapezako mtendere oposa, kapena tikapita ndi ku PDP ndikuti kuli mtendere oposa, kapena kuti tikapita kwina kulikonse kumakhala ndi mavuto, koma timachita compare. That is why Amalawi anena kuti kumene tili kuno ndiye bweranso kuti kodi konkuja usogoleri uwu ndiye bweranso utiwo wa dadi omwe uja okhata Amalawi. Sindine ndinapangira koma Amalawi ndiye ine ndikungwalimbikisa Amalawi iwo kuti bwera dadi omwe aja bweranso ku DPP konkuja. Tikachita compare ndi leadership imene lilipo lero, tikachita compare ndi chipani chimene chilipo lero, kuti ayi ndithu taluza kwambiri. Dziko la Malawi laluza kwambiri anthu ofunikira pandale. Amene akanatha kupanga chitukuko chachikulu kwambiri ndipo sindikunamadi. Anthu amene ine ndimawadziwa mwachitsanzo Malemu Sidikimia, munthu anali wodzipereka. Malawi ambiri ndinu mboni, munali thandizo lawo inu, linali thandizo lanu inuyo. Mukati mwangopita kwa Sidikimia kuko kuma anaye kokhako mmadziwa kuti lero sindikhalanso chimodzimodzi, koma lero Mia kulibe, lero Mia kulibe. Tinene moopa Mulungu. Ambiri ainu mukudziwa amene amankapangira Malemu Saulos Chilima ndi mboni zambiri tinakazimva nthawi ya maliro ake ku Nsipe, kuti anali othandiza ngakhale ku mpingo, ngakhale ku family, ngakhale ku ma friends, ngakhale kwa anthu enanso linali thandizo lanu, koma lero kulibe. Mawu ngamana ati wabwino sakhalitsa pa dziko, ndipo ndizonadi. Ndefe tikhalire zimenezo, ifeyo tikhalire zimenezo. Apita ngati anthu, tiruza ngati anthu mdziko muno. Amalawi, chisankho ndi chanu, kupitirira kukhala m'mavuto chifukwa cha 2000 imene akukupatsani muzaka 5 mukulira, kapena ayi ku star 2000 kwachayo ndikukhala mumtendere muzaka 5 kuti tibwezese tokha dziko lathu, tikolole zakudya zochuluka. Mafeda mundikhulupirira mawu angawo, tikangosankha boma la DPP ndikulowa, muzamva kuti masaikono onse atha akubwerawa, achina Judy, achina Halima, achina Ferede, achina onse wasitidzawaonanso chifukwa kupita ndi Farao yemwe. Pamene Farao ankapanga lilizi ana Israeli kuti atuluke azipita ndi Mose, Farao sanakhutisidwebe, anayambanso kuwalondola, anayamba kuwalondola mpaka pa nyanja Yofira. Mulungu anamuwuza Mose, taona mbuyo makomo, usaope, pakuti amene mukwaonawa simuzaonanso. Tenga ndodo yako, menya madzi, ayambe kuwoloka ana Israeli.
anayamba kuoloka mpaka na kumaliza nyanja yose kupita tsidya lina. Anauza nawonso achina Farao analondolaso kumabweraso pompaja ali pakatikati pa nyanja. Ana Israeli ajaoloka onse apita tsidya ilo ndi nyama zawo zomwe, katundu wawo yemwe, nawonso Farao akubwera ndi agaleta awo, akavalo awo, mahachi awo, akatundu awo, ali pakatikati pa nyanja. Mulungu anamuwuza Mose, menyanso madzi kuti uwone ukulu wanga. Mose anamenya madzi aja anabwera pamodzi nawononga Farao ndi nkhondo yake yonse. That is the end of King Pharaoh and his warriors. Guys, musachite mantha. Kutha kwa Chakwera ndi MCP ndi 16 September pansi pa ulamuliro wa Profesa Arthur Peter Mutharika ndi chipani cha DPP. Ulole, ufune, ukwiye, utukwane, unyoze, ndanena. Wakutsina kutu ndi nasi. Pastor Shumba ndilo dzina langa. Mukhale ndi mawa wabwino wene mukonzekera kupita ku chechi kukampembedza Mulenge wanu. Bye bye.